Merhaba aerobatikçi arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu motorlar ve onları hareket ettirme şekillerimiz. FLL'de kullandığımız iki çeşit motorumuz var. Bunlardan birisi orta boy motor, bir diğeri de büyük boy motor. Orta boy motoru ben hatırlatmak amaçlı söylüyorum. Eğer Dona'nın videolarımızı izlemişseniz eğer orada da öğrenmişsinizdir. Orta boy motoru biz aslında kol gibi kısımları, ek kısımları hareket ettirmek için kullanırken büyük boy motorları da tekerlekleri hareket ettirmek için kullanırız. Ve bunları aynı zamanda bloklarda da kullanıyoruz. Yeşil bloklarımız bizim aksiyon bloklarımızdır. Ve robotta herhangi bir ışık oynatmak, ses çaldırmak istediğinizde, hareket sağlamak istediğinizde bu blokları kullanırsınız. Yeşil bloklardan ilk blok orta boy motorumuzu hareket ettirmek için, orta boy motorumuzu kontrol etmek için kullanılır. Bu bloka geldiğimiz ve bu bloku alıp sürüklediğimiz zaman, başlatma bloğunun yanına koyduğumuz zaman bu bloğumuzu artık kullanabiliyor olacağız. Şimdi bunun ayarlarının nasıl yapılacağına bakalım. Eğer şu köşeye tıklarsanız eğer port seçiminizi mutlaka yapmanız gerekir. Ve port seçimi de buradan yapılır. Port seçimi önemlidir çünkü bunun başka bir motoru kontrol etmek istemeyiz yanlışlıkla. Ve motorunuzu taktığınız portu mutlaka kontrol edip ona göre burayı işaretlemeniz gerekir. Bu işaretlemeyi yaptıktan sonra artık diğer ayarlara geçebiliriz. Biz motorumuzu belli bir tur sayısına göre, belli bir dereceye göre, belli bir saniyeye göre hareket ettirebilir, sürekli hareket halinde kalmasını sağlayabilir veya tamamen kapatabiliriz. Tamamen kapatma ve sürekli oynatma ayarları genel olarak kullanılan ayarlardır ama daha gelişmiş olan ayarlar da vardır ve şimdi bunlara bir bakalım. Saniyeyle oynatma ayarımıza gelecek olursak eğer, bu ayarı yaptıktan sonra kaç saniye boyunca bu motoru döndürmek istediğimizi seçmemiz gerekir. Onun haricinde motoru ne kadar güçle hareket ettirmek istediğimizi de seçebiliriz. %100 güçle mi bu motoru hareket ettirmek istiyoruz veya daha güçsüz bir şekilde hareket etmesini mi istiyoruz? Ve ondan sonra da robotun motorun nasıl duracağını da seçebiliyoruz buradan. Motorun doğrudan durması normalde orada ayarlanmış olan seçenektir. Ama bunu farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Motorun yavaşlayarak durmasını da sağlayabilirsiniz eğer istiyorsanız. Saniyeyle hareket ettirme ayarından sonra bizim bir de turla oynatma ayarımız var. Belli bir tur boyunca bu motoru döndürebiliyoruz. Bu seçeneği seçtikten sonra da yine kaç tur döndürmek istediğinizi belirtmeniz gerekir. Ve burada yine gördüğünüz gibi saniyeyle oynatma ayarımızdaki olduğu gibi burada da motorumuzu ne kadar güçlü oynatmak istediğimiz veya motorumuzu nasıl durmak istediğimizi yine seçebiliyoruz. Bunun haricinde şimdi bir de dereceyle döndürme ayarımız da var. Dereceyle döndürme ayarına gelirseniz eğer yine kaç derece döndürmek istediğinizi burada belirtmeniz gerekiyor. Unutmayın ki 360 derece tam bir tur oluyor. 90 derece çeyrek tur oluyor. 180 de yarım tur oluyor. Bunlar size bir ipucu olarak ve aslında büyük boy motorumuzun da bloğu var. Ama ikisi arasındaki tek fark orta boy motorların kol gibi kısımlar için kullanılıyor olması, büyük boy motorların ise tekerlekler için kullanıyor olması. Onun haricinde tüm ayarlar ve bloğun tüm diğer kısımları tamamen aynı. Bu yüzden tekrardan anlatmayı düşünmüyorum. Eğer anladıysanız bir sonraki videoya geçebilirsiniz.